9 potret Lesti Kejora saat launching lagu terbaru ditemani BBL. Nama Lesti Kejora kini semakin cemerlang dengan karirnya di industri musik dangdut tanah air. Pasalnya, istri dari Rizky Billar ini baru saja merilis lagu yang berjudul Sekali Seumur Hidup. Sama seperti sebelumnya, tim manajemen Lesti yang mengadakan sebuah acara launching untuk single terbarunya ini. Lalu, seperti apa potret Lesti Kejora saat launching lagu terbaru? Ditemani BBL juga, simak ulasan selengkapnya. Dengan mengenakan gaun berwarna coklat, Lesti terlihat anggun dan cantik. Ia tampak bahagia di acara tersebut. Acara itu pun dihadiri berbagai pihak terkait, seperti perwakilan label, sponsor, dan tim manajemen. Ada yang spesial dengan kehadiran sang buah hati, Muhammad Leslar Al-Fatih Billar atau biasa disapa BBL. Hadirnya BBL pastinya menjadi salah satu penyemangat Lesti selama acara berlangsung. Tak heran kalau ia sangat happy. Terlihat juga Wandahara, seorang stylist ternama yang juga merupakan rekan dalam proyek kali ini. Lesti dan Wanda juga bersahabat. Keduanya sangat akrab dan saling mendukung. Acara pun berlangsung meriah, berbagai ucapan selamat didapatkan oleh Lesti. Selama acara berlangsung, Lesti mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat, terutama pada sang pencipta lagu Adibal Syahrul. Rilis pada 15 Juli lalu, lagu ini sudah ditonton lebih dari 3,7 juta views, bahkan menduduki trending 1 di YouTube. Rencananya, lagu Sekali Seumur Hidup ini akan dijadikan sebuah trilogi. Nantinya akan ada 2 buah lagu lagi sebagai lanjutan dari kisah yang disajikan. Jadi semakin penasaran, nantikan perilisan lagu Lesti Kejora berikutnya. Demikianlah potret Lesti Kejora pada launching lagu terbarunya.